Sepanjang tahun 2022 ada sebanyak puluhan sound system yang diamankan oleh Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin. Puluhan sound system yang diamankan ini merupakan hasil penertiban dari bubuhan pengamen jalanan yang melakukan aktivitas mengamen di sejumlah kawasan persimpangan lampu perempatan maupun di jalan-jalan raya di Kota Seribu Sungai ini. Sepanjang tahun 2022 ada sebanyak puluhan sound system nang diamankan oleh Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin. Puluhan sound system nang diamankan ini merupakan hasil penertiban dari bubuhan pengamen jalanan nang melakukan aktivitas mengamen di sejumlah kawasan persimpangan lampu perempatan maupun di jalan-jalan raya di Kota Seribu Sungai ini. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujain, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 13 Januari 2023 memadahkan, Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin kada hanya melakukan penertiban pada pengamen, namun bubuhan gelandangan wan pengemis pun dilakukan pembinaan hingga proses tindakan tegas dengan menempatkannya di rumah singgah. Ahmad Mujain mengaku kesulitan untuk melakukan pembinaan pada gepeng, anak jalanan maupun pengamen lantaran tempat penampungannya di rumah singgah masih dalam tahap pembenahan. Sedangkan ruangan nang kosong dipergunakan untuk menampung bubuhan urang dengan gangguan jiwa atau ODGJ. Koordinasi dengan instansi terkait nang kaya Dinas Sosial wan Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak pun, ujar Ahmad Mujain, sudah dilakukan untuk bersama-sama melakukan pembinaan. Itu sudah kalau kita koordinasikan dengan instansi terkait, Dinas Sosial, DP3A lah khususnya. Dengan tim mereka di lapangan, kita turun bersama-sama. Ya, seperti Pak Juma ada kemarin, ya lah. Yang di Bundaran Sabila sebelumnya kita sudah juga melakukan itu. Nah, kebersamaan kita di sinkronisasi dengan SKPD terkait, sinkronisasi pelaksanaan tugas bersama SKPD terkait ini yang mungkin akan lebih maksimal. Nah, Satpol kan hanya melakukan penertiban. Kita tertibkan, antar ke mana nih untuk pembinaan lebih lanjutnya. Satpol membina, membina juga di sini, tapi pembinaan lebih lanjut agar mereka tidak secara apa mengulangi kembali kan ini ada di ranah SKPD lain. Ahmad Mujain menambahkan, ditingkatkannya pengawasan wan penertiban, maka bisa mengurangi aktivitas pengamen, gepeng hingga anak jalanan di Banjarmasin.